Jak co roku obchody Święta Niepodległości zgromadziły wielu mieszkańców miasta. W Świdniku 104. rocznicę odzyskania przez Polskę suwerenności rozpoczęto mszą świętą w intencji ojczyzny. Następnie Świdniczanie przeszli ulicą Wyszyńskiego na rondo honorowych dawców krwi, gdzie po raz pierwszy wciągnięto flagę na marsz zamontowany w ramach projektu Pod biało-czerwoną. Główne uroczystości odbyły się na placu Konstytucji 3 maja, gdzie zgromadzeni odśpiewali hymn państwowy, wysłuchali okolicznościowych przemówień i złożyli kwiaty przy grobie nieznanego żołnierza. Jedno jest pewne, że Polacy cały czas walczyli o to, żeby żadnych rozbiorów nie było, żeby Polska trwała. I myślę, że to tylko od nas zależy. Niech żyje wolna Polska, która jest, będzie i była. Pierwsze, co chcę wyrazić, to radość, bo przecież świętujemy niepodległość Polski. Świętujemy ją dzięki temu, że to pokolenie, które było aktywne w roku 1918, miało wielkie marzenia. 11 listopada to dzień, który stanowi zachętę, by cieszyć się darem niepodległej ojczyzny i z dumą wspominać bohaterów tamtego czasu. Polska w 1918 roku, po blisko półtorawiekowym niebycie, zaistniała jako niepodległe państwo. Jeśli ktoś chce zrozumieć, kim jesteśmy, musi wiedzieć, skąd przyszliśmy i dokąd zmierzamy. Pamiętać, że to my przez wieki zmienialiśmy historię i świat, że byliśmy odważni i dzielni, zdając sobie sprawę z tego, kto jest wrogiem, a kto bohaterem. Odzyskanie przez Polskę niepodległości świętowali także artyści. Na scenie Miejskiego Ośrodka Kultury wystąpili Zespół Tańca Ludowego Leszczyniacy i Helicopters Brass Orchestra. A na Placu Konstytucji 3 maja chór Świętej Kingi i chór Arion. Tego dnia nie zabrakło też biegów niepodległości, które w Świdniku odbyły się już po raz 20.